Bunã seara shi cu ljirtari cã hiu niheamã neandemãnatic. Nu hiu ahãt di bun pi IT. Shi ghini vã aflãm la unã nauã muabeti armãneascã. Tora seara neam Custantsa, s-nã adrãm muabeti cu un ficior cari nj-arisi di prota oarã anda lu cunuscui, ari 2 anj di atumtsea, ti atsea cã adra un lucru tsi mini nu puteam s-lu adar atumtsea. Vream, ma nu puteam s-lu adram. Anvitsa ficiurits s-gioacã fotbal, s-gioacã cu topa. Shi ghini ti aflãm, Georges. Ghini vã aflai shi bunã seara! Bunã seara! Easti zborlu di George Stercu, cari s-amintã Custantsa, tora bãneadzã Custantsa, bãnã shi Bucureshti, shi nj-am grãpsit aoatsi, nj-scrish ma multi ntribãri, ti atsea cã ari un an di anda fui atsea di soni oarã moderator shi am niheamã shi emotsii. Ma prota oarã vream s-ti ntreb, cum ntribãm totna, ashi pi shcurtu, nu multu, di a curi hii, cum dzãtsea armãnjlji, cari, di iu vini mamã-ta, fendi-tu, ma s-shtii. Cum s-nu? Mini hiu bãnat cu papu shi cu maia n casã shi li shtiu tuti. Tata cu tata suntu vãrgãreanj. Tata easti faptu Sinoi, ama vinirã aonja Custantsa, avea 6-7 anj. Shi mama easti di altu dic. Suntu sãrbeanj. Bãnarã, mama-i faptã shi bãnã Beidaud, pãnã cãndu ahurhi liceu. Shi dapoaia s-mutã Custantsa. Prota oarã Tulcea la liceu shi dapoaia Custantsa. Lj-ntribash vãrãoarã di iu vinirã ninti pãnã s-yinã Beidaud, di iu vinirã dit Balcani? E, shtiu cã paplu suntu dit Machidunii, paplu Tudic suntu dit Machidunii shi soia ali mai idyea. Paplu nica ari soia, ari multsã cusurinj Shtip, tu Macedonia di Nord, Machidunii. Shi di partea al tata suntu di multsã anj vinits Romãnii shi nu au ahãt di multi informatsii. Shtiu cã mama ali mai, ea eara faptã Cavala. Cã tut aveam buletinlu a ei, cã ea bãnam nai ma multu shi tut minteam mini cu buletinlu a ei shi vidzui cã eara faptã Cavala. Achicãsii. Ma tut aveai dzãsã di neavra cã s-amintã mama ta, e fendi-tu Beidaud. Tini, anda earai njic, nidzeai aclo, aclo eara hoara ta, aclo avea maia-ta shi fendi-tu? Pãi, paplu cu maia dit casã, paplu Stercu, nu avea, nu nidzeam la hoarã, cã elj shidea di 75, 75, vinirã Custantsa. Hoara, cãndu nidzeam la hoarã, nidzeam la Beidaud, la maia, 2 meshi pi vearã, lji bãnam aclo. Nu aveam cum s-ascap. Shi nidzeam la hoarã. Da, anvitsash armãneashti aclo cu elj, cu maia-ta shi cu paplu? Ghini, tini dzãseshi cã bãnai shi n casã cu elj. Cum anvitsash armãneashti? Shi di la elj, minduescu, nu? N casã, noi zburam ashi armãneashti. Shi cãndu nidzeam la maia shi la paplu la hoarã shi cãndu shideam Custantsa, noi zburam. Mini cãndu neshu prota oarã s-gioc topã, mini alutuseam zboarã, nu-lj dzãtseam atsilui, tsãn minti cã nesh shi dzãsh, „Ai, tu trebuie să stai acum tu stizmã.” Nu aveam, aveam multi goluri di limbã mucãneascã, nu prea shteam s-li dzãc. Li shteam ma ghini pi armãneashti. Zburam ashi armãneashti n casã. Aestã va s-dzãcã cã aveai shi sots armãnj, shi aoatsi shi Beidaud, cu cari, adicã, cu cari criscut? Custantsa aveam multi etnii, eara mucanj, tu sucachi, aclo tsi iu criscui, eara turtsã, romi, ghiftsã, cum lã dzãtsem noi, tãtari shi armãnj. Shi nai ma bunj sots a mei armãnj suntu. Shi zburam armãneashti cu elj, ama Cãndu earam njits, zburam ma putsãn, cã eara shi alantsã sots shi nu prea imna s-zburãshti tu armãneashti, nu angãldãsea, s-cãrtea. Ma ducheai vãrã, nu shtiu, cãrteari shi cã niscãntsã earats armãnj sau va achicãseats? Cum fu, cum u duchish aestã cãndu earats njits? Ghini, Custantsa suntu multsã. Nu u ducheam ashi multu. Shteam cã him ahoryea di elj, di alantsã, ama nu u ducheam. Earam shi njicu. Di-apoia ahurhii s-u duchescu ma multu. Pi la 10 anj, 11 anj, cãndu nesh la sculii shi ahurhii s-neg la cercul di armãneashti. Cã adram cercul di armãneashti cu doamna Gospodin, Mioara Gospodin, sotsia al Dinca Gospodin. Shi ea nã bãgã tu minti shi nã agiutã s-angãldãsim ma ghini tsi adrãm. Shi tsi him shi cum him shi cum lipseashti s-minduim. Da, nu shteam, aestã nu shteam cã earai la cercul aclo cu doamna Gospodin. Am shi... Nu shtiu cum tsã, nu shtiu cum tsã... Da, shi dapoaia shi la liceu, ashi cãndu ti adrash ma mari, tsã tsãnushi shi sotslji armãnj sau, nu shtiu, ma nidzeai? Tot n-avum parei di armãnj. Tot n-avum parei di armãnj. Shi la liceu shi la Topã, nica sotslji armãnj di la Topã, nica hiu sots multu bun cu elj. Shi tuts sotslji a mei bunj, tuts trei suntu armãnj. Tot n-avui... Da, dzã, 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 dzã. Tot n-avui pi ningã mini armãnj. Criscuts, cãndu hii criscut tu idyea mindueari, tsã yini multu ma lishor s-zburãshti, s-ti achicãseshti. Shi la Beidaud, cãndu nidzeam, earam mash cu cusurinjlji pi sucachi, cã pi sucachi eara mash sora paplui, cusurin di-a paplui, eara mash armãnj. Shi soi cu mini, tuts zburam mash armãneashti. Ia. Adusesh zborlu adineavra di fotbal, di Topã. Cum, di iu tsã vini aestã? Cum nu agiumsesh la basket, la handbal? Cãtse nu? E, agiumshu shi la basket, stai arãhati. Isheam nafoarã, nu aveam calculator, nu aveam tabletã. Shi isheam nafoarã shi tuts giuca cu topa. În casã cu topa, tutã fumealja la noi ma easti cu sportul, ansãri shi la mini. Shi mi dusi prota oarã tati, aveam 6, 7 anj, mi dusi la Elpis. Shi eara un... Elpis, aveam avdzãtã. Elpis. Aveai avdzãtã tu cartea tsi u ded eu. Da. A s-agiundzem. Shi aclo tsi avui un dascal armãn, Doru Carali. Shi el mi uidisi shi cu topa shi di atumtsea prota vreari. Giucash pãnã cãndu? Giucash fotbal? Giucai pãnã la seniori, la Sãgeata Nãvãdari eara cãndu fu atsel di soni an a lor la Liga a doua. Shi atumtsea... Shi ahurhish di cãt di njic la Elpis, la cãt earai? La cãt ahurhish? 6 anj, earam cilimean. Shi aclo idyea minduescu cã eara idyea ca pi sucachi. Earats aclo di tuti. Earats shi armãnj, earats shi turtsã, tãtari, romãnj. Di tuti, idyea, idyea, idyea. Ia, aestã e mushat Custantsa, cã suntu multi etnii shi... E diversitati mari. Shi cum, eu shtiu cã, na, ti atsea, cum dzãts tu ahurhitã, cã nj-arisi prota cãndu ti cunuscui, cã anvitsai ficiuritslji. Cum agiumseshi shi tu chiro di la giucari, di njic, di tinir, s-lji anvets cilimeanjlji? Cum ti acãtsã vrearea aestã, cãtse, nu shtiu, ti alãsash, nu ma putush, shi dapoaia duchishi aestã cã vrei s-adari aestã, cum fu? Mãi, mini hiu un om sincer, nu earam nitsi naima bunlu di tuts, earam un mediu, ti nivelul di fotbalistic. Nu earam un, dzãc, top. Shi minduii, mã, nu am cum s-agiungu mini, mash s-am unã tihi multu mari, s-agiungu mini s-adar tsiva cu topa. Shi atumtsea, chirolu atsel, azburam multu cu directorlu di la Academia Hagi, cu Burcher Lucian, shi mi pimsi cãtã licența de antrenor, s-u adar. Cã easti un lucru bun, mini adram shi facultatea chirolu atsel. Shi mi pimsi cãt s-adar unã licentsã di antrenor. Shi mi dush aclotsi, nj-arisi multu. Nu shteam atumtsea cãt di multu nj-ariseascã cãndu va s-adar lucrul atsel cu njitslji. Atumtsea eara mash la nivel teoretic. Di atumtsea cãndu ahurhii lucrul, dupã un an, atumtsea angãldãsii cãt di multu nj-ariseashti. Cãndu ahurhishi tini, earai nica la facultati. Earam tu al treilea an di facultati, cãndu ahurhii mini. U adram deadun, facultatea shi lucrul. Facultatea tini u adrash di sport Custantsa shi aestã vream s-ti ntreb, giucai fotbal atumtsea cãndu ahurhishi? Nu, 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 nu. Cãndu ahurhii facultatea, nica giucam. Shi aveai minduearea di atumtsea s-adari sport sau ashi minduishi cum tsã vini? Minduearea nj-vini cã lipsea s-adar tsiva shi pi plan academic. Pi plan academic. Cã nu earam vãrã glar, ahurhii s-achicãsescu cã lipseashti shi pi plan academic s-adar tsiva, cã ma s-nu adar shi pi plan academic, nu easti nai ma ghini. Shi acutsai facultatea. Shi tsã arisi tsi adrai aclo? Unã easti cã tini aveai giucatã, aveai adratã junioratul, cum dzãtsi, pãnã s-devii senior, dapoaia acãtsashi niheam shi la senior. Shi cum minduiai tini, cum videai tini bana aestã di la facultati shi bana atsea cari, cã unã easti bana di fotbalist, shtii, cu vestiarlu, cu tsi zburãts, cari aclo, shi unã easti dapoaia cãndu agiumseshi la facultati. Cum minduiai, cum u videai? Mini tu perioada gimnaziului ma adrai volei. Eara multu shcurt. Earam njic, njic. Shi acãtsai di adrai volei cã lipsea s-crescu niheamã. Shi atumtsea yeatsãrlji nji dzãsirã cã lipseashti s-adar un sportu cari s-mi agiutã. Shi aveam un dascal multu bun di volei la shcoalã shi acãtsai di adrai volei. Dapoaia la liceu ahurhii, earam tu echipa, tu parea di basket a liceului. Shi minduii cã ma hiu, ma nj-da di mãnã shi la alti sporturi, lipseashti s-adar tsiva cu lucrul aestu. Shi minduearea cu cã lipseashti s-nedz shi cãt domeniul academic, s-adunarã tuti lucrili aesti shi acãtsai facultatea di sport shi performantsã motricã. Iu noi anvitsam ma multu di tsi lipseashti s-adari tini, ti un sportiv, di ma multi lucri, psihologic, fiziologic, pregãtiri di ma multi tipuri. Shi atumtsea dzãsh mini, mã, aestã easti calea. Shi lipsea niheamã s-u arup cu bana atsea di vestiar, cum u dzãtseai shi tini, bana atsea di cari eara mash cãt sport. Lipsea niheamã s-u duc shi cãt alti cãljuri. Shi aestã fu minduearea, nu altsiva. Achicãsii. Shi dapoaia cãndu nica earai la facultati, nu aveai bitisitã shi tsã vini aestã tu minti s-nedz s-adari licentsã di antrenor. Nica earai la facultati, nu? Mini avui multã tihi tu banã, cã totna aflai oaminj bunj. Aflai oaminj bunj cãndu aveam, cãndu nji lipsea s-lji aflu. Shi ashi ahurhii shi cu adratlu di licentsã. Licentsa s-adra Bucureshti? Nu, licentsa u adrai Custantsa. Prota licentsã u adrai Custantsa. Vream s-ti ntreb cum easti, nji dzãts, ari ma multi, pi shcurtu, ari ma multi turlii di licentsi, nu? Nu adari unã licentsã shi dapoaia, ahãt, cum easti? Shi dapoaia va ti ntreb iara tsi vream, dar vream s-nã dzãts tsiva di licentsili aesti, cum agiundzi antrenor shi cum lipseashti, cum u acats? Prota oarã adari, prota licentsã easti licentsa C. Dapoaia lipseashti s-ljei un carnet di antrenor, cari tini lu ljei, ori adari facultatea, 3 anj di dzãli, shi tsã-l da dupã tsi bitiseshti facultatea, ori adari unã școală de specialitate, școală de antrenori, ari la Bucureshti, suntu vãrã doauã. Dupã tsi ai licența aestã de carnetul de antrenor, pots s-nedz cãtrã profesionishti. Adicã, licența atsea easti ti neprofesionist. Di-apoaia ahurheashti licența B, cari easti profesionishti, licența A shi licența Pro, cari atsea easti nai ma analtu nivel. Nu poati ma multu di ahãt. Shi mini am ahoryea di licența C, carnetul de antrenor shi licența B. Shi aclo mi dãnãsii. Tsi nvisashi tini? Aveai giucatã fotbal, ti aveau antrenatã shi pi tini altsã cãndu erai njic, ma multsã, minduescu, cã tini adrashi la Elpis, dapoaia niseshi mash la Elpis, sau? CSS shi niheamã Academia Hagi shi dapoaia Sãgeata Nãvãdari. Ok, shi tini aveai ahurhitã, adrashi shi licența atsea prota shi dapoaia shi B. Shi earai shi la facultati. Tsi vream s-ti ntreb eu, avushi ndoi antrenori, shi la atselj njits, shi dapoaia niheam cãt giucashi la mãri. Cum u videai, tsi ti anvitsau atselj shi tsi aveai vidzutã tini cu ocljii a tãi, tsi ti anvitsarã alantsã? Anvitsashi tsiva nãu la licentsã? Anvitsai cãtse li adari ashi. Cãtse lipseashti s-li adari ashi shi cãtse li adari ashi. Ama multi lucri nai nu anvitsai. S-dzãc dealihea, nu anvitsai multi lucri nai. Anvitsai mash cã lipseashti s-ti maturizedz agonja. Aestã. Dar pot s-dzãc cã anvitsai ma multi lucri cãndu lucram la Academia Hagi. Cãndu anvitsai nai ma multi lucri. Cãndu ahurhishi cu njitslji. Pãnã s-ti ntreb aclo cum fu prota experientsã. Nu, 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 nu neapărat cu njitslji, cãt în colectiv. Cu alantsã, cu parea di antrenori, aclo tsi... Ma tsi vream s-ti ntreb, minduescu cã ntribashi shi tini sau ti adunashi cu altsã antrenori. Tuts shtim di școala de antrenori di la cum lji dzãtsi, di atsea din Italia. Coverciano. Coverciano, nu dzãc tsiva. Shi alti, achicãsii tu Ghirmãnii, cã eara, suntu, atselj anveatsã di tsi anvitsashi tini. Anveatsã altu tsiva fatsã di tsi anveatsã? Tsi shtii cã anveatsã ma multu? Ma multã tacticã? Nu neapărat tacticã, ama e multu ma serios, e multu ma serios. Nu easti shi nu trets ca vodã prin lobodã. Nu trets ashi ushor. E lucru multu ma ahãndos shi ma greu aclo. E. Shi dapoaia vream, agiumseshi la prota, achicãsii, la Academia Hagi, nu dzãseshi? Prota parei di cilimeanj tsi u loashi eara njits. Aveam di 7 shi di 8 anj. Aveam doauã parei. Shi cãts anj aveai atumtsea, cãndu ahurhishi? 12. 11, 11. Dip njic. 11. E. Cum fu? Cãndu ti vidzushi cu prota dzuã, cãndu ti vidzushi cu atselj multsã njits shi aurlau tuts la tini? Nu aurla canã. Nu aurla canã. Nu aurla, nu aurla, bã? Nu aurla canã. Tini lipsea s-nvets pi atselj s-gioacã fotbal. Ma, prota oarã shi prota oarã cãndu neshi aclotsi, prota oarã loai contact cu pãrintsãlj. Shi fu, mi mutrii niheamã shi dzãc, tsi cu cilimeanlu aestu, e njic. Shi di-apoaia avui lucrul cu njitslji, tu idyea dzuã. Shi njitslji s-mutrea la mini multu, mi vrurã di prota oarã. Mi duchirã cã hiu aprucheat di elj shi mi vrurã di prota oarã. Cu njitslji fu lucrul multu mushat. Cu njitslji easti nai ma mushat lucru tsi pots s-lu adari tini tu sportul aestu. Shi tsi nj-easti dor nai ma multu di lucrul atsel cu njitslji, cãndu ti hãrseshti cã adarã un lucru bun. Cãndu vedz hãrsearea lor, atsea ti tini easti multu mushat. Ahoryea easti lucrul shi cu pãrintsãlj. Atsea easti ma greu. Zori. Vream s-ti ntreb, zori, zori multu. Eara unã di ntribãri, ma vream s-nã ma dzãts. Unã easti, easti ahoryea s-lucredz cu cilimeanj di 8 anj, dapoaia cu 9 anj, tini lucrash cu ma multi ilichii di cilimeanj, pãnã s-agiundzi la lucredz cu seniori? Lucrai mash cu aestea, cu ilichia aestã, 7, 8, 9 anj. Cãndu fudzii la Steaua la Bucureshti, avui idyea ilichii tsi u avui la Custantsa. Shi ti mini nu fu multu, fu ma lishor s-trec di la Custantsa la Bucureshti atumtsea. Multu ma lishor. Eu tsãn minti cã eram unã oarã, prota oarã, cãndu vinj s-ti ved, cãndu aveai un meci cu aeshti njits, shi tsi nji si pãru ashi ahoryea shi ti ntribai, dapoaia, tora aestã vream s-ti ntreb shi tora s-nji dzãts, cã urlau pãrintsãlj pi mardzini. Eara shi elj. Nu eara pãrintsãlj a mei, nu eara pãrintsãlj a mei. Eara altsã, dar videam aclo, cã nu shteam eu cari eara pãrintsãlj a tãi shi cari nu, videam di anvãrliga multsã cari urlau la cilimeanj, la antrenor, la... Cum u videai aestã? Cum, e ghini, nu e ghini, nafoarã adarã idyiul lucru? Shi aestã e prota ntribari. Nafoarã adarã. Adarã shi nafoarã. Shi nafoarã adarã. Shi nafoarã adarã, ama nu tu tuti craturli. Adarã tu aestea latini ma multu. Tu Italii, tu Spanii, tu Frãntsii, aestea suntu craturli iu adarã ma multu lucrul aestu. Di-apoaia, cãndu nedz Ghirmãnii, Anglii, aestea nu prea lu adarã. Suntu cama, cama, suntu ashezats, nu suntu, suntu. La noi, mini avui tihi cã eram la doauã parei mãri, Academia Hagi shi Steaua, shi putui mini s-lã dzãc cã aesti suntu reguli cari nu poati s-treacã pisti. Ghini, tuti eara fundati pi unã bazã di multu respect. Mini lã dedu a lor shi elj nj-deadirã a njia. Dar ama cãndu tricurã pisti lucru, pisti respectul aestu, avui tihi cã shi cluburli mi sustsãnurã, o s-lji suspendu, i s-lji dau nafoarã, lucri di aesti. Cã nj-aspãrdzea di-apoaia tut lucrul. Shi nu putea 10, 12, 20 cilimeanj s-nu adarã lucru, cã avea multu pãrinti cari nu angãldãsea cã tuti lucrili li adrãm spre ghineatsa a hiisui. Nica unã ntribari, am ma multu tora, cãndu zburãscu di fotbal, am multi, multi ntribãri. Minduescu, aveam cititã iuva cã pãnã la ilichia X nu easti ghini s-adarã campionate pi puncte. Nu mai shtiu cãt. Tu Romãnia, sigur, easti pi puncte, di tsi shtiu. Tini cum u vedz, easti ghini sau nu-i ghini cum adarã alantsã, cã nu adarã pi puncti shi pãnã la, nu shtiu, 10 anj sau cãt suntu, gioacã mash amicale, fãrã puncti? Pi internet nu suntu informatsiili multu buni, dzãtsem ashi. Tu craturli di nafoarã suntu shi pi puncti. Tu cratlu ca Americhia nu easti. Tora, s-dzãc mini cum easti ma ghini, nu pot. Minduearea mea easti cã tini trebuie s-lji dai njiclui unã competitsii. S-mindueascã cã ari un cu cari s-alumtã. Ama aestã trebuie tsãnutã, trebuie s-u tsãnj. Nu lj-ancaci dip, dip, cã nu amintarã, s-lj-ancaci. Ancãcearea nu-i bunã aoatsi la cilimeanj, cã elj vor totna. Cilimeanjlji nu minduescu, nu pot s-adar lucrul aestu sau minduescu cã nu pot s-lu adarã. Ama nu dzãc cã nu vor s-lu adarã. Elj totna vor. Ama ancãcearea nu easti bunã aoatsi. Nu easti bunã ni cu oaminjlji mãri, ni cu cilimeanjlji. Shi pãnã la cãt anj, pãnã la tsi ilichii earai tini antrenor? Mini fui pãnã la 21. Avui cilimeanj, atumtsea aveam, 21, pãnã atumtsea, a, nu, nu, elj cãts anj avea? Elj avea 21, mini aveam 24 atumtsea. Ashi mãri? Atselj under, nu, under 21, atselj sau cãt eara, nu? E, e, e. Shi minduescu cã la atselj eara dip ahoryea, nu cum eara cãndu lj-antrenai pi atselj di 9 anj. Eara multu ma greu. Ama atumtsea nu earam mini protlu antrenor. Earam al doilea antrenor, doilu, shi lucrul a meu nu eara ahãt multu, lucrul a meu eara multu s-zburãscu cu elj. Cã earam aprucheats, ama mini earam multu ma matur di elj shi mini zburam ma multu cu elj di banã, di cum lipseashti s-veadã gioclu cu topa, di cum lipseashti s-veadã bana, di cum lipseashti s-veadã lucrul, lucri di aesti. Di-apoia zburam di topã. Ma multu zburam di cum duchescu elj lucrili, tsi ducheari au shi lucri di aesti. Mea, uite, apruchem shi unã ntribari pi Facebook, di la Vasil Costov, shi easti s-uidiseashti shi cu tsi vream eu dapoaia s-ti ntreb, cã fushi la Academia Hagi shi la FCSB, la Steaua. Ma ntribarea pi cari nã u bagã easti: cari cunuscut fotbalist tsã eara idol? Del Piero. Del Piero. Adicã tini hii, dzãtsem a dunjaui cã tini tsãnj cu Juventus. Mash cu Juventus. Mash cu Juventus. Va s-zburãm niheamã di Juventus, dar tsãnj shi di Romãnia cu cariva, nu? Tsãn shi di Romãnia cu cariva. Va s-agiungu shi la atsea s-ti ntreb, mash cã ntribarea mea eara cãt earai la Academii shi earai antrenor la cilimeanj la Academii, vã adunã, vini vãrãoarã, eu shtiu cã aclo aveats un antrenor cari eara pisti tuts alantsã antrenori di cilimeanj. Ma ntribarea cari minduescu cã vor ma multsã s-u avdã, Gicã Hagi vini vãrãoarã la voi s-zburascã sau ãl minduescu cã-l cunuscushi. Ma eu vream s-ti ntreb di relatsia cu alantsã antrenori, nu personalã. Cum fu, ma vini vãrãoarã cãt fushi tini antrenor, ma s-vã dzãsi tsiva, cã eara... Vini di ma multi ori. Noi adram shedintsi cafi mes cãti unã cu el. Cu mini zbura ma putsãn, spre aoatsi, cã earam la nai ma njitsi. Ama cu alantsã ma mãri zbura ma multu shi nã tsãnea tu andamusi vãrã sihati, doauã, trei. Ama mini aveam tihea cã atumtsea cãndu nidzea el cãtã lucrul a lui, cãtã terenlu iu adra el lucru, iu adram mini lucru, eara calea cãtã terenlu atsel shi s-dãnãsea totna, s-mutrea la cilimeanj. Shi eara mshat, ama ti minduiai atumtsea, mã, tsi, oari s-mindueashti, tsi dzãtsi, oari adar ghini, nu adar ghini. Ama di-apoaia cãndu tritsea shi s-mutrea la tini shi arãdea, eara, dzãtseai, mamã, ghini, nu fu rãu, fu ghini. Shi aveai dzua ma bunã cãndu lu videai cã arãdi. Minduescu cã easti niheam tihea shi cã puteai s-hii antrenor, ari tu Romãnia academii ma multi, parei, nu shtiu tsi, puteai s-ahurheshti, cari shtii, tu altu cãsãbã. Minduescu cã fu niheam tihi cã lu cunuscushi, pãn tu soni, nai ma marli fotbalist dit Romãnia, fu nai ma marli. Shi tora videm cã ari shi rezultate ca antrenor. Cafi un poati s-dzãcã, ma buni, ma arali, ma minduishi cã fu tihi niheam cã-l cunuscushi, cã l-avdzãshi tsi dzãtsi, cum mindueashti fotbalul? Eu tora s-dzãc cã dealihea easti, mindueashti nai ma multu gioclu cu top di la noi dit crat. Easti un enciclopedii. Tihi mari. Ma cãndu alãgam tu Europa sau iu, tu alanti craturi, nidzeam shi lã dzãtseam cã hiu di Romãnii, prota oarã dzãtsea Hagi. Minduea-ti mash. Deci, tora voi s-dzãc un altu, din culise, nã yini unã, dzãsi, tricu giumitati di sãhati, ma zburãts, vrets s-zburãts shi altu tsiva di fotbal, zburãts, cã zburãts mash di fotbal. Ma nica unã, vream nica unã ntribari s-bag cu nica niheamã shi cu fotbalul, cã avem shi alti muabets. Ma la FCSB lu cunuscushi pi, iara unã ntribari cari minduescu cã multsã vor s-avdã, ca shi easti, pi Gigi vini vãrãoarã? Gigi Becali, cã La Hagi earai patron, atsel marli eara Gicã Hagi, la Academie, la FCSB eara Gigi Becali. El vini vãrãoarã, Draca Hagi, sau nu, la cilimeanj nu vini? Cum fu? Yinea pi aclo, ama nu yinea totna. Mini lu vidzui di doauã ori mash. Shi nu, eara discret, nu eara, nu easti cum zburashti tini aua tu presã, nu. Discret, ãsh videa di, nidzeea la atselj mãri, zbura cu elj, saluta, grea la tuts oaminjlji cari lucra aclo, ama nu eara, el avea lucrul a lui. Mutrea, ma am dauã ntribãri di fotbal. Dzãseshi unã. Dauã, dauã, dauã. Mutrea, dauã, dauã. Una easti, u am totna tu minti, minduescu cã, personal, minduescu cã ti ma ntribai. Cãtse avem exemplu tora aestu cu Soni, cu Rareș Ilie di la Rapid, cari dzãsi shi el, shi nu mash el, dzãsirã ma multsã, nj-aduc aminti di Luis Munteanu, tora cari e la Farul, dzãsirã, domnule, nidzem nafoarã di tiniri shi atselj suntu multu pisti noi, alagã ma multu, au vitezã ma mari, au, dzãsirã, fotbalistic, tehnico-tactic, him aclo. Ma nu him pi partea alantã, nu putem s-tsãnem ritmul, cum dzãc elj. Tsi adarã, njits, tsi adarã în plus, tsi nu adrãm noi? Tsi easti, alimentatsii, tsi? Nu pot s-dzãc bini cã nu pot s-am pretentsia mini s-cunoscu ashi tsiva. Easti un lucru multu mari shi unã analizã foarte, multu ahãndos tsi trebuie s-u adari, ca mini tora s-dau tsiva, aestã easti shi nu easti altã. Eu shtiu tsi dzãts tini, ama nu dzãsirã di vitezã, dzãsirã mash cã easti un ritmu multu ma analtu dicãt tsi easti la noi. Ok, ashi easti. Mini minduescu cã easti un lucru mash di educatsii. Noi aoatsi him anvitsats di cãndu him njits, cã noi him bunj, noi adrãm lucrul aestu shi easti, nu trebuie s-ma adrãm altsiva. Nafoarã, elj minduescu cã pi ningã lucrul cari lu adari tini la antrenament, lipseashti s-ma adari shi pisti. Shi lipseashti s-adari lucru tsi lipseashti, nu lucru s-alãtuseshti. Cã poati s-ti da ma nãpoi, nu ti dutsi ma ninti, ti da nãpoi. Mini minduescu cã tut easti di la educatsii. Achicãsii. Bun, hai, bitisim cu fotbalul, cã dealihea tricu giumitati, cum dzãtsem noi, giumitati di podcast shi nu nã tindem ahãt multu. Zburãm tsi adrash, di a curi hii, cum, cãt fushi Custantsa. Eu minduescu cã zburãm cam di tut tsi fu ahãt chiro cãt fushi Custantsa, prota oarã, shi dapoaia loashi apofasea s-fudz Bucureshti. Dupã tsi bitisishi facultatea, dupã tsi bitisishi cu fotbalul, adrash licentsãli di antrenor, earai la cilimeanj. Shi tu unã oarã dzãseshi, voi s-neg Bucureshti. Cãtse? Nu fu ashi, nu fu ashi. Cum fu? Fu oportunitatea s-neg la FCSB, la Steaua. Ah, ok, ashi easti. Shi nu pot s-dzãc cã canã tu bana aestã, cã aestã nu easti unã tihi. Ok. Deci ti atsea fudzishi Bucureshti, cã avuseshi... Prota oarã, prota oarã ashi. Ok. Dupã un an, dupã tsi fudzii Bucureshti, ahurhii masterul tu business internatsional, tu limba englezã la FABIZ, la ASE. Shi adrai în paralel shi licența B de antrenori. Aestã fu... Ti minduishi tini cã vrei s-adari, cãtse nidzeshi la FABIZ? Cari easti ti alantsã tsi nu shtiu di Romãnia, FABIZ easti unã sectsii, unã facultati tu ASE, ASE unã di nai ma mãri facultati pi economii, shi cãtse vrush s-adari aestã? Cãtse nu altu tsiva, pi sport? Cum s-dzãts, atumtsea aduchii cã lipseashti s-adar shi ma multu, shi ma multu academic. S-neg ma multu cãtã partea academicã. Shi minduii cã ma s-u tsãn mash cãtã sport, nu va s-adar lucri, va s-armãn mash cu sportul. Shi atumtsea dzãsh, mã, lipseashti s-u adar shi s-adar tsiva ahoryea. tsi nu ari ligãturã cu sportul, ama tsi poati s-aibã ligãturã cu sportul. Tu pisti anj. Shi multsã sots di-a mei adrarã Fabiz. La Fabiz eara dascal atumtsea Tase Stamule. Dzãsh, mã, aestã nj-ariseashti multu shi cã easti shi tu limba englezã. Shi ahurhii masterlu atsel tsi nj-arisi multu, multu. Shi perioada tsi u avui la facultati, la Fabiz, fu unã perioadã multu mushatã tu bana mea. Multu, multu mushatã. Cum duchishi tini chirolu aestu Bucureshti? Ghini, yineai dit un cãsãbã tsi nu easti njic, mea, ca mini, aveam vinitã di Slobozia, un cãsãbã njic. Ma tut Bucureshtiul easti di shapti ori, optu ori ma mari di Custantsa. Cum u duchishi bana tu un cãsãbã ahãt mari? Nj-arisi multu. Shi nj-ariseashti totna. Cãndu yin Bucureshti, nj-ariseashti multu. Energia di Bucureshti easti tsiva tsi nj-ariseashti multu, multu. Shi ma vream s-ti ntreb cã agiundzem tora shi la humata alantã. Agiumseshi la CTRM, Consiliul Tinirlor Armãnj, ti atselj tsi nu shtiu, easti un grup di tiniri dit fara armãneascã dit Romãnia, cari andreadzi, andrupashti, adarã evenimenti culturali armãneshti. Tora nu shtiu cãndu va nã dzãts tini, di prota cãndu agiumseshi la FCSB, dapoaia cãndu ahurhishi facultatea, cum agiumseshi, cum aflashi di elj, cãndu vinishi? Tu unã searã inshii la priimnari pi Calea Victoriei tu Bucureshti shi mi adunai cu Tase Stamule. Shi nji dzãsi, el mi cunushtea di cãndu earam njic shi nji dzãsi: „Mã, tini lipseashti s-nedz la CTRM, cã aclo va tsã ariseascã, easti ti tiniri ca tini shi cu energii, lipseashti s-nedz aclo.” Shi eu: „Tsi e atsea?” „Va s-afli.” Shi nj-deadi numãrlu di telefon ali prezidentului di atumtsea, ali Elena Ciungã, shi nji dzãsi: „Sunã pi Elena.” Nu nji dzãsi cã easti cusurinã cu el, nu nji dzãsi tsiva. Mi alãsã shi du-ti aclotsi. U sunai pi Elena, nesh la unã andamusi shi di atumtsea nu ma fudzii acasã. Nu ma fudzishi di la CTRM. Ma cum ahurhishi cãndu vidushi tini, vidushi tsi adarã oaminjlji atselj? Nj-arisi multu, Vio, nj-arisi di prota, nj-arisi di prota. Cã vidzui cã eara ca mini, cari vrurã s-adarã tsiva ti armãnami shi cari u adra fãrã s-aibã tsiva, fãrã s-lja pãradz, fãrã s-caftã vãrã lucru. U adra mash di vreari. Shi cã eara tuts deadun shi adra lucruri deadun. Aestã nj-arisi multu. Noi ashi nã cunuscum. Shi alantsã cari nu shtiu, ashi nã cunuscum. Prota oarã la un event armãnescu. Eara di Dzua Natsionalã a Armãnjlor. Tu parcul. Nu, nji si pari cã 23 eara. 23, ashi. Shi a njia CTRM nj-deadi multi lucri. Cã pi ningã sots, tini hii un di nai ma bunj sots a mei, nj-deadi shi parea di sots tsi u avem noi, alantsã. Nj-deadi sots cu cari adar lucri. CTRM easti un lucru multu bun. Cãndu hii tu facultati, lipseashti s-hii la CTRM, cã pi ningã cã zburãshti armãneashti, cãndu adari evenimentili, cã adari tuti lucrili aesti, CTRM ti bagã tu, s-ducheshti shi cu alantsã di idyea ilichii ca tini shi aestã easti un lucru multu bun. Cum lji dzãtsem, prota, lipseashti s-dzãtsem cã nj-adush tora aminti, pi ningã cã andrupushi cum s-adarã la evenimenti, tuts aclo, tsi adrãm, bãgãm mãna cafi un pi tsi putem, la unã Primuvearã a Armãnjlor, tsi va dzãcã cã easti, minduescu, nai ma marli evenimentu tsi lu andreadzi CTRM-ul, ti atsea cã yin 500, 600 di oaminj, cari noi mash lu andridzem, easti dunjaua, minduescu cã shtii, yin armãnj shi cãntã, shi fui shi prezentator, atsel tsi pãrãstiseashti pi scenã, cari yini, tsi adarã, cum fu prota oarã cãndu zburãshti armãneashti ti un public ahãt di mari, di multu? Mini totna lã dzãtseam al Cristi, cari easti tora prezidentul, shi ali Elena, cari eara, Cristi Jiru shi Elena Ciucã, cari eara ninti, lã dzãtseam, mã, Ma s-hibã s-nu aflãm ma ghini ca mini, cã suntu multu ma bunj ca mini, George Pishtireanu, Teo Nicolae. Elj adarã lucrul aestu shi lu adarã cu, au multã hari. Shi suntu bunj la lucrul aestu. Shi lã dzãtseam, mãi, ma s-nu poatã elj, mini hiu atsea dit soni variantã. E, ma s-nu aflã, putets s-mi asunats pi mini ca s-yin. A mi alin cã, na, hiu CTRM shi trebuie s-adar lucrul aestu. Shi anlu aestu mi asunã Cristi cu vãrã 3 sãptãmãnj ninti shi dzãtsi, nu aflãm pi canã. Trebuie s-ti alinj. Dzãc, Cristi, ghini, a mi alin shi a s-adar lucrul aestu. Shi avui multã tihi cã earam cu Maria, cari Maria easti Maria Gheorghe, cari easti Maria, Maria Gheorghe, cari easti, nu s-aspari. E, shi pi ningã aestã easti shi carismã, Maria easti super. Shi avui tihi, e. Shi avui tihi cu ea shi fu multu mushat. Nj-arisi multu shi lji dzãsh, dapoaia zburam cu Maria, dzãsh, mã, nu vream, ama tora voi s-u adar, ama tora s-u adar, u adrãm an di an, doi deadun. Shi fu multu, multu mushat, shi cu atselj tsi cãntau tu spati shi dinãpoi di scenã, tuti aesti, multu, multu, multu mushat. Ma earai shi la vãrã alti, nu mash aesti tsi li andridzem noi aua, nafoarã, pit farã, cu CTRM, ma earai la vãrã altã andamusi nafoarã di crat? E, earam tu Italii shi tu Polonii unã oarã. Unã oarã earam cu domnul Tosha shi alantã oarã earam singur tu Polonii. Ia cã avem shi altã ntribari. Tsi ari simasii nai ma multu, di la Flori cu aestea, tora aveam di ti ntribam shi Flori tora. Tsi tsã ari simasii nai ma multu s-lji anvets pi njits anda yin la fotbal? Aestã fu dininti, nã turnãm niheam. Dzãc haristo cãndu un ficior dit parei lã adarã un lucru bun, dzãc bunã dzua la tuts cari trec pi ningã elj shi dzãc la revedere cãndu fug di la antrenament. Aestã nj-arisea multu. S-zburãscu achicãsii. Ahoryea di topã. Ahoryea di tehnicã shi di fotbal shi tsi lipseashti. Ma vream s-ti ntreb, ca s-zburãm shi di alti, cã ma avem, niheam tora di armãnami, aestã easti soni ntribari. Dupã experientsa aestã cu CTRM-ul, dupã tsi shtii tini di Custantsa, cum criscushi, cum vedz tinirlji armãnj di Romãnia, zburãscu, nu zburãscu, lã arshini, nu lã arshini, tsi poati s-adarã s-zburascã, sau noi tsi putem s-adrãm, tsi poati s-adarã altsã, nu shtiu, s-zburãm ma multu shi ma ghini, cã niscãntsã shtim ghini, cã dzãc cã zburãscu, ma nu zburãscu ahãt ghini. Cum u vedz lucrul aestu? Cum u vedz? Minduescu cã lipseashti s-u zburascã tu casã. Aestã easti nai ma marea puteari tsi u avem noi. S-zburãshti tu casã, tu zburãshti tu casã, cilimeanlu avdi shi u anveatsã. Lipseashti s-nã agiutã shi niheamã statlu aestu dit Romãnia, s-u bãgãm tu itsi shcoalã shi dupã tsi u bãgãm tu itsi shcoalã, s-aflãm dascali cari s-lji anveatsã pi cilimeanj cum lipseashti, cum avui mini tihea. Shi s-lji dutsem ma multu shi cãtã cãntic. Cãnticlu ti agiutã multu. Mini multi zboarã li anvitsai di cãntic. Totna cãndu nu shtiu cãti un zbor, azburãscu cu Flori, sau azburãshti tini cu Flori shi lu aflu. Aestã minduescu cã suntu cum putem s-adutsem ma multu zborlu cãtã cilimeanj. Mea, cã Flori nã ma bãgã unã ntribari, tora ea shtim cã easti la nuntã Tulcea shi nã mutreashti, minduescu. Dzãtsi, minduishi vãrãoarã cã anda zburãshti armãneashti, hii ma un tinir cool dicãt alantsã? E, nu. Cool, ashi shi... E, e. Totna. Cãndu zburãscu armãneashti shi eu Bucureshti, cã la Custantsa suntu cama, u angãldãsescu shi mucanjlji shi turtsãlj angãldãsescu cã hiu armãn, ama cãndu hiu Bucureshti shi ahurhescu shi zburãscu, s-mutrescu, cum nu? Mini mi duchescu shi multu cã hiu armãn. Shi ti aestã easti mushat. Totna nji dzãc sotslji, tsi, cã mini angãldãsescu, cari nu suntu armãnj, tsi, cã mini angãldãsescu tsi dzãts aclo, tsi. Da, mi angãldãseshti, lasã ca s-zburãscu cu zboarã, ma ahãndoasã s-ved ma s-mi angãldãseshti tini. Aestã u adar shi mini. E, cã dealihea lipseashti s-dzãtsem cã nai ma multsã di tiniri, dar shi di alantsã, au un vocabular ma njic pi armãneashti, aesti cari suntu di latinã, alanti s-agãrshescu shi ma lishor, cari nu suntu ahãt di, au, totna s-li ufilisescu. Bun, noi s-bitisim niheam tora shi cu aminamea, cã va nã ncaci iara, cã ma avem 10 minuti pãnã s-adrãm unã sãhati. Mea cum tricu chirolu, Nu, 15, 15, cã amãnãm niheamã. Amãnãm shi cu problemili a meali, cu tehnica. Cu bileili a tali. Shi vream s-tritsem shi la altu lucru shi adrash un internship ti Casa Regalã. Casa Regalã di Romãnia. Cum fu aclo? Cum agiumseshi aclo? Tsi duchishi? Cãt tsãnu? Un mes, doi, trei, tsintsi? Tsi evenimenti, eventuri s-adrarã? Iu loashi parti shi tini? Lipseashti, iartã-mi, niheam s-dzãc, lipseashti cã Romãnia, ti atselj tsi nã mutrescu, fu regat ninti di comunismu, ma dapoaia s-asparsi Casa Regalã, dapoaia vini dupã 90 democratsia, tora nu him monarhie, ma easti niheam ma ghini vidzutã tora Casa Regalã shi minduescu cã aproachi shi ndoi pãradz di la crat, ma him republicã, mash cã ari nica un simbolism Casa Regalã. Dzã-nã ma multi, tsi adrash aclo, cum fu la Casa Regalã? Mini agiumshu aclo dupã tsi mi cãftã directorlu Shambelanlu, cum dzãts, directorlu Casei Regale. Shi adrai un internship, eu adrai ma multi lucri. Adrai ma multi eventuri ti elj shi lucrai ti ma multi eventuri tsi li adrarã, unã galerie di artã, premieri tsi li adrau, lucri di aesti. Fu multu, multu mushat shi anvitsai multi lucri ahoryea di tsi aveam anvitsatã pãnã atumtsea. Cã atumtsea vedz tsi easti diplomatsii, atumtsea vedz tsi easti s-adari lucrili cu mãnushi, cum dzãc elj. S-adari lucrili cu multã mindueari. S-mindueshti cafi zbor tsi-l dzãts. S-mindueshti cafi oarã cum tsi stranji badz pi tini. S-mindueshti cum lipseashti s-hii aclotsi. Fu un lucru tsi nj-arisi multu shi tsi ma s-pot s-lu ma adar nica unã oarã, lu adar di doauã ori, nu mash unã oarã. Shi fu multu ghini cã dunjaua cãndu yinea aclotsi shi mi videa, dzãtsea, mutrea, tinir, agiumsi aoatsi, li ducheashti tuti, li veadi tuti. Mi mutrea multu ghini. Shi cunuscui multsã oaminj aclotsi shi multsã oaminj, avui contactu cu multsã oaminj multu, multu vidzuts dit Romãnii. Shi nu easti un lucru tsi lu adrã tut. Nj-arisi tsi dzãseshi aestã, cã anvitsash diplomatsie. Easti multu, nã lipseashti aoa tu Romãnia diplomatsia, shi him ashi, agonja, agonja s-li adrãm tuti, nu minduim prea multu, anda arcãm zboarãli. Easti mushat. Dupã Casa Regalã, dupã tsi bitisish masterlu, loash apofasea s-fudz iara Custantsa. Ashi fu sau cum fu? Nu. Vin Custantsa cu scop. Nu vin, vin Custantsa cã vin s-adar un lucru. Nu vin Custantsa nãpoi acasã la mama shi la fendi cã vrui s-yin cã cã lipsea s-yin aoatsi. Vinj Custantsa cã voi s-adar sculia di pilots. E, shi agiundzem la un di atseali dit soni subiecti importanti. Adari sculia di pilots. Cum? Adar sculia di pilot di avioani, di aeroplani. Cãtse nu pilot di auto? Cãtse avioani? Cã mi sculai cama amãnat pilot auto. Nu, mini pi la 17 di anj voi s-u adar shi neshu acasã shi dzãsh a fendi: „Tata, voi s-adar lucrul aestu.” Fendi shidea s-mutrea, dzãsi: „Tini shtii tsi lipseashti?” „Shtiu tsi lipseashti.” Shi dzãsi dapoaia: „Minduea-ti ghini.” Ia stau aoatsi ningã mini shi arãdi. Mi minduii ghini shi dzãsh: „Bãi, atumtsea nu easti ietim.” Nu earam ietim. Cã eara multu, fendi dzãsi cã eara doauã lucri. Unã oarã, cã eara multu, multu di anvitsari, shi atsea di soni cã multsã, multsã pãradz. Mi minduii mini atumtsea shi dzãsh: „Nu easti, hai, giucãm topã ninti shi s-videm dapoaia.” Shi dapoaia, dupã tsi bitisii internship-ul la Casa Regalã shi vidzui mini cum easti unã banã cama aleaptã shi chischinã, chischinã, multu chischinã. Shi vidzui mini cã shi minduearea mea di atumtsea, di tora un an, cã lipseashti s-cunoshti tu banã, cum suntu culturili, cum suntu altsã oaminj tu alti craturi, cum suntu altsã oaminj, cum bãneadzã, tsi mãcã, tsi minduescu. Shi dzãsh, mãi, lipseashti s-mi tornu la lucrul atsel. Shi lu minduii, nesh shi zburãi cu fendi. El totna nu-nj dzãsi canãoarã, nu lipseashti s-adari aestã, sau nu lipseashti s-adari lucrul alantu. Totna nj-dzãsi, mã, tsi vrei s-adari, trebuie s-nedz 100 di procenti. Dar trebuie s-nedz s-lu adari. Nu lipseashti s-nedz s-lu adari ashi, mash cã s-lu adari. Shi atumtsea ahurhii s-caftu sculiili. Shi aflai unã sculii la Brașov, unã sculii Bucureshti, atsea nai ma marea, shi unã sculii Custantsa. Shi ma aflai nica unã sculii Toulouse, Frãntsii. Nu, earam, li vidzui pi tuti, tuti dit Romãnii. Prota oarã nesh la Brașov, dapoaia nesh la Bucureshti, shi dapoaia atsea dit soni nesh la Custantsa cu domnul comandant Gheorghe Șuțu, armãn, cari easti tata compozitoarea Mihaela Șuțu Liuta, shi nesh cu el la Tuzla, la Constanța, iu easti aerodromul. Eu, ninti di aestã, mi mutrii, azburãi cu un cari eara la Toulouse, cari adrã sculia la Toulouse. Shi cu nica un cari adrã sculia iuva în Ungaria, la sculia Wizz Air. Shi cum mi mutrii mini la tuti aesti, di tuti, avui, armash ashi surprins cã eara, nai ma bunã eara aestã di Custantsa. Shi mai cum, ca tihi, am ashi cãtse. Shi ca tihi cã puteam s-ma bãnedz nica aproapi di casã, di casa a mama shi a tata shi ma pot s-ma bãnedz nica 2 anj, cã di-apoaia s-fug shi a nã videm cama, nu a nã videm ashi agonja shi cama greu. Shi shidzui, minduii vãr mes shi pãn tu soni dzãsh, mãi, pãradz, tsi-nj da shi tuti lucrili aesti, eara cu multu pisti atsea dit Frãntsii, aestã di aoatsi. Shi dzãsh, hai cã lipseashti s-u adar pi aestã di Custantsa. Shi mi ahurhii di școala de piloți di la Custantsa. Ma, tsi vream s-ti ntreb, easti ca la fotbal? Iu ai ma multi carnete, brevete, cum li dzãtsi? Lipseashti s-ljei... Easti multu ma complicat, easti multu ma complicat aoatsi. Cum ahurheshti, tsi adari prota oarã? Prota oarã nedz la sculii shi adari, easti mpãrtsãtã tu doauã moduli. Prota easti commercial pilot license. Shi atsea dit soni easti, prota easti private pilot license shi atsea dit soni easti commercial pilot license. Aesti suntu ca doauã lucri tsi tsã da tsia cali s-mãnj aeroplanlu. Di-apoaia, aledz tsi vrei s-adari. I vrei s-nedz tu s-adari aviatsii generalã, i vrei s-nedz s-adari aviatsii comercialã, i vrei s-nedz s-adari aviatsii militarã, tini ti mindueshti shi tini tsã adari lucrul. Mini voi s-adar aviatsii comercialã shi s-neg cãtã unã companii mari tsi adarã aviatsii di oaminj, di cargo, di lucri di aesti. Di-apoaia, dupã tsi bitisish atsel dit soni modul, lipseashti s-aledz pi tsi aeroplan vrei. Suntu ma multi turlii. Nu pots shi pi cari vrei tini. Shi dupã tsi li bitiseshti dauli, lipseashti pi tsi aeroplan. E. Atsea easti naima important. Cã ti duts tutã bana, cã nu ma pots s-ti muts, ama nu tsã yini pisti mãnã. George, nu shtiu, Airbus, nu? Dzãc ghini? Suntu ma multi, ama naima mãrli cari suntu? Naima mãrli doauã suntu Boeing, cari easti dit Americhii, shi Airbus, cari easti dit Frãntsii. Ama aesti suntu naima multu tu lumi, cã easti ma lishor di pilots, au ma multi varianti, nu? E. Dzãtsem cã ca procentu easti 90 di procenti Airbus shi Boeing tu lumi. Ama ai shi... Tsi? Nu, dzã, dzã, dzã. Ama ai shi ATR, cari easti tut dit Frãntsii, Ilyushin, dit Rusii, shi ma suntu niscãnti, un dit Africã shi nica un dit Americhii. Nu ti minduishi nica, nu minduescu cã unã dit atseali dauã. Nu, shtiu, shtiu idyea, shtiu, shtiu di tora tsi voi, shtiu. Tsi? S-dzãc tora? Dzã-nã tora. Airbus. Airbus. Atselj dit Frãntsii. Frãntsii, dit Frãntsii. Suntu europenj di-a noshtri. Da, shtii. Tora ma e, minduescu cã hii nica la protlu modul, nu? E, ma am, dzãc, ca un an shi niheamã. Pi tsi aeroplani zburãsh pãn tora? Ari tsi modeli sau cum suntu? Njits, di unã persoanã, di dauã, cu ma multsã, cum easti? Mini pãnã tora azburai mash unã turlii, easti Diamond 20 Katana. Ma zburai tu di aesti njits, tu Diamond 40 shi tu Antonov AN 25. Nu, Antonov AN2, nu 25. Tu aesti earam ca pasager. Tu Diamond 20 Katana fui mini protlu pilot. Aestã vream s-ti ntreb tora, tu ahurhitã minduescu cã nu ti bagã pi tini prota la manshi, dzãtsi, nu? Atsea e manshi, nu? Ti bagã di prota. Ti bagã di prota, cã tini anvets di ninti. Ma easti shi el lãngã, dinãpoi a ta, sau... Easti instructorlu, easti, ti vãrã 10 sihãts, ai ningã tini instructorlu. Di-apoaia ahurheshti di... Mansha lji dzãtsi la atsea? Easti unã singurã sau dauã, cum suntu? Suntu, cafi turlii ari ahoryea. Suntu doauã. Easti ca un bãts, noi dzãtsem stick, shi easti, atsea tsi dzãts tini cã easti manshã, ca un joystick, mini nu avui pãnã tora tu di atsea ca un joystick, avui mash stick. Tut Florin ntreabã, cari fu nai ma grea parti tehnicã s-u anvets aoa la, cãndu u zburãshti? Tuti, tuti. Nu easti ca la amaxi, nu? Nu. Shi lipseashti totna s-tsãnj legãtura cu turnul di control, i nu totna? Mash cãndu decoledz shi cãndu aterizedz. Lipseashti shi cãndu hii mpadi s-zburãshti cu elj. Elj trebuie s-shtibã totna iu hii, tsi adari, tsi vrei s-adari, cum vrei s-adari shi cãt vrei s-adari. Mamã, tora nã bãgã Dana Costea ma multi ntribãri tu unã ntribari. S-dzãc, tsi ducheashti Georges atumtsea cãndu easti analtu pi tser? Cari suntu minduerli, anda, ashi easti di alia, cã shi eu aestã minduescu cã vream s-ti ntreb. Cari suntu minduerli cãndu mãnj aeroplanlu? Ai vãrã fricsi? I ti ducheshti 100% sigur pi tini? Lu adrã aestu lucru s-mindueascã cari suntu lucrili naima di simasii di bana ta, minduescu cã, gen, nu shtiu. Nu, ma scad. Hai s-dzãc un pirmit mushat. Nesh, bitisish, scuze. Aestã easti, fu ntribãrli al Dana. Furã. Ai dzãc, ai răspund shi anchiliciunj al Dana. Ai apãndãsescu tora la aestã cu un pirmit mushat. Aveam 9 sau 10 sihãts di cãndu zbuiram cu instructor. Shi tu unã dzuã, tuts cari earam, him patru la cursu, ama shi alantsã cari lucrau tu aclotsi nuntru, shteau cã el mi alasã s-zbuir singur, cã eara multu hãrsit di cum zbuiram. Eara multu, multu hãrsit shi dzãsi: „Mã, aestu lipseashti s-lji dãm cali di tora, cã li shtii shi teoretic shi practic.” Shi eara dzua al tata. Umplea anjlji tu dzua atsea. Shi ahurhim, eara unã dzuã normalã. Ti mini. Ti alantsã, tuts arãdea. Shi mi mutream, dzãc: „Tsi arãdu aeshti, tuts s-mutrescu la mini shi arãd?” Shi nidzem cãtã aeroplan, alinãm, tuti lucrili buni, adar unã aterizari, dipun unã oarã, cãndu dipun a doua, atsea di soni oarã, aestu bagã frãnili, dãnãseashti aeroplanlu shi nji dzãtsi: „Gata, eu aoatsi cobor, fudz tini singur la alanti.” 10 secundi, earam: „Mamã, tsi s-adar, ma s-mor tora ti dzua aestã, di dzua al tati. Tsi anchiliciunj adar mini?” Dzãsh: „Arãhati, linishtea-ti, shedz arãhati, tuti suntu buni, li shtii tuti.” Ahurhii di respirai niheam di vãrã 10 ori, tuti buni, ahurhii, alinai. Di mpadi el avea statsia, azbura cu mini. Shi nji dzãtsea foarte, multu ghini, multu ghini. Tsãni ashi, tsãni ashi. Shi di atumtsea, nu avui canãoarã, ama canãoarã, cãndu alinam, nu minduiam canãoarã shi nu minduescu nica cã poati s-aspargã tsiva, cã hiu multu sigur di tsi shtiu, di informatsiili pi cari li am, di lucrili tsi li anvitsai shi di cum mãn mini aeroplanlu. Shi ti aestã nji da un, hiu pi arãhati. Shi cãndu hiu ndzeanã, ved cãt di njic easti loclu, cãt di njits suntu amaxili. Shi tuti lucrili aesti. Achicãsii. E, tsi s-dzãc, tora, ahãt ma voi s-dzãc di aestã, cã ashteptu s-mi prota oarã tu aeroplan. S-dzãts cã tu un mes, nidzem deadun. Shi s-tritsem niheamã largu, ma avem dauã lucri ashi di zburari pãnã tu bitisitã. Shtiu cã tsã ariseashti di multu s-citeshti cãrtsã, multi cãrtsã. Tsi turlii di cãrtsã tsi citishi pãnã tora, tsi vrei s-citeshti, di tsi domenii, di iu vini pasiunea aestã, di mirachea aestã di cãrtsã? Nu mutrea shi cã shi tini bãgash unã cheatrã la pasiunea aestã. Citeam, ghiviseam shi cãndu earam tu liceu, ama ma putsãn. Di cãndu intrai la facultati, ma multu. Tu facultati di specialitati, shi tora. I tora di specialitati, cã am multi cãrtsã ti citeari ti la aviatsii. Ama cãndu citescu ti mini, beletristicã, multã, multã, multã isturii, nai ma multã, politologie, dzãtsem, di vãrã 2 anj shi cama, shi di vãrã an ahurhii shi ama agalea, agalea, nu nã aunjisim, filozofie. Ama nu easti, easti filozofia, trebuie s-u ghivãseshti cãndu hii tini cu tini shi easti un lucru multu ahãndos. Multu ma greu. Shi ahurhii cu Nietzsche shi cu Cioran, cari nu suntu naima lishori shi suntu multu, multu greu di ghivãseari. Shi di angãldãseari. Ai vãrã carti ma multi cari tsã arisirã nai ma multu shi dzãts cã, mea, pi atsea, cãndu ti ntreabã vãrã sau, nu shtiu, ai tini vãrã sots sau vrei tini la vãrã ficior, vãrã featã, s-lji dzãts, mea, ti domeniul atsel, citea cartea aestã cã va tsã ariseascã. Ai vãrã ashi cari sau? Ama multi, ama cafi un pi tsi domeniu, ashi. E. Ama a njia nj-arisi multu Ashã grãita Zaratustra. Ok. Thus Spoke Zarathustra. Nj-arisi multu. Nj-arisi multu di isturii Continentul Barbar. Multu, multu, multu. Shi suntu ma multi, Vio, ama tora s-dzãc unã. E, da, nu, pi shcurtu, ashi, nu, cã tini shtiu cã ma citeai multu shi autobiografie, dit aestã, dit cari giucarã fotbal? E, citii multu, li citii pi tuti. Shi nj-arisi multu. Easti vãrã di eali cari furã ashi ahoryea di alanti? Shtiu cã aveai cititã shi di Ibrahimović, parcã, nu? Nu arãd? Ibrahimović, Klopp, Guardiola, Hagi, Rapid, cã tini cari avem doi. Shtii ma nãu, shtii ma nãu cã ti adrãm shi pi tini. Shi cã ti adrãm shi pi tini rapidist, dupã tsi angãldãsish ma multi lucri. Ama tuti suntu idyea linie. Nu easti vãrã ma multu di alanti. Suntu lecturã ushoarã, suntu lecturã di s-u citeshti pi unã cali di Custantsa pãnã Bucureshti. Pi Dan Alexe lu citish? Cari di eali? Atseali nu pot s-li dzãc, cã suntu cama cu hristii. El nu ari unã carti fãrã hristii. Nu puteam s-dzãc aoatsi. Nj-ariseashti la doi, Dan Alexe. Shi nu tuti, da, nj-ariseashti. Alãgash shi multu tu Europa, tu multsã cãsãbadz. Tsã arisi vãrã cãsãbã ma multu di Bucureshti, di Custantsa? Duchish cã suntu altã turlii, vrei s-dzãts, mea, dupã tsi mi-adar pilot, va voi s-bãnedz aclo tu 2 anj. E, nj-arisi multu Londra shi Roma. Roma nai ma multu di tuti. Roma easti isturii tu un cãsãbã. Roma easti nai ma mushat cãsãbã iu earam pãnã tora. Shi pi mini mi agiutã multu cã shtiu shi cã li zburãscu shi limba, ama ahoryea di aestã, cãsãbãlu easti spectaculos. Pãnã s-bag atseali trei ntribãri, nu shtiu, ma tora minduescu, iu ti vedz pisti anj? Mash pilot, i mindueshti cã vrei s-adari shi ma multi di ahãt ti tini, ashi, cã vrei tini, nu mash ti bana profesionalã. Cum ti vedz pisti anj? Cã, mea, tora zburãm di aestã, zburãm cã calea ta shi fu, ahurhish cu fotbalul, dapoaia vrush s-adari shi facultatea, dapoaia vrush s-adari shi un altu master ti altu domenii, tora ahurhish cu pilotajul. Cum ti vedz pisti ma multsã anj shi tsi mindueshti tini? Mini voi pisti anj, tu ahurhitã lipseashti s-hiu pi aeroplani ma njits, tsi adarã 6 sihãts mash. Nu pot s-hiu pi aeroplani cari adarã transoceanice. Voi s-neg cãtã atseali, shi ti aestã lipseashti s-bãnedz tu altu crat, cã di aoatsi nu fug transoceanice, multi, shi lipseashti s-bãnedz i tu Americhii, i tu Anglii, i tu Ghirmãnii, i tu Frãntsii, Italii. Shi dupã tsi voi s-agiungu la aestã, la aeroplani tsi adarã transoceanice, cum lã dzãc elj, baleni mãri, voi s-hiu instructor ti Airbus. Aestã pots s-u adari, aestã pots s-u adari deadun. Ashi minduescu tini. Ok, achicãsii. Ninti s-bãgãm atseali di soni trei ntribãri, tsi li bãgãm la tuts, vream s-ti ntreb, nu shtiu, s-nã dzãts ndauã zboarã di minduerli a tali, tsi, ma s-vrei s-nã dzãts tsiva, nu shtiu, di armãnami, di banã, di tsiva. Nu shtiu, ti tinirlji cari lipsescu s-ma tsãnã nica 10 anj podcasturli aesti, s-yinã s-zburascã shi elj? Tut ninti, cum dzãtsem noi, tut ninti. Mash ninti. Tut ninti shi cu multã, multã vreari ti atselj di ningã tini, ti atselj di ningã tini pi cari lj-ai sots. Shi lipseashti s-him multu ma, multu, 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 multu ma bunj noi tra noi. Da, bunã, bunã mindueari shi eu tsi voi s-dzãc la alantsã cã mea, tini hii un di tu oaminjlji tsi nj-arisescu shi nj-arisirã cã, shi ashi lipsescu, minduescu cã lipseashti s-hibã nai ma multsã, nu mash armãnj, shi alantsã, cã lipseashti s-vrem totna niheamã ma multu, s-nã dezvoltãm shi ma s-bãgãm mãna pi unã carti shi ma tsi s-hibã lucru, e lucru. Vio, scuzã-mã cã ti dãnãsii, dar vream, agãrshii, dar vream s-dzãc aestã. Noi armãnjlji him multu bunj pi multi lucri. Lipseashti mash s-vrem. Cã agãrshim multi lucri tsi li adram noi. Noi totna avum oaminj bunj tu itsi domeniu, tu itsi crat iu him asprãndits, totna avum oaminj bunj. Shi lipseashti iara s-adrãm tsi adram ninti. Cã him un popul multu bun. Shi multu mintimenj shi multu nã da di mãnã. Shi lipseashti s-adrãm totna ashi. Aua suntu dauã lucri buni, un bun shi un ma bun. E, dealihea easti tsi dzãts shi voi s-completez cã dealihea easti mea. S-nu nã aspurem cã cãndu eam dupã aestã, nu pot s-zburascã ficiorlji armãneashti. Pãi, s-nã adutsem aminti cã tora 100 di anj armãnjlji tu Balcani zbura patru, tsintsi limbi, cã lipsea s-achicãseascã shi cu arbineshlji, shi cu vãrgarlji, shi cu gretslji, shi cu alantsã. S-dutsea shi nu eara mash cu oili, adra comerts, adra, ashi cã atumtsea cum putea, shi tora nu putem. Aestã easti dealihea, ma shi atsel niheam negativ easti cã shi atumtsea shi tora niheam ma ghini, ma armãnjlji totna adra ma multu ti fumealja lor, ti farã ma putsãn, poati adrãm shi ti farã ma multu niheam, da. Ashi ahurhim, ashi ahurhim. Agalea, agalea, li adrãm pi tuti. Bun, tora haidi cã agiumsim tu bitisitã shi atseali trei ntribãri, cã ashi minduim noi, s-bãgãm idyili trei ntribãri la tuts. Tsi zbor, i tsi zboarã tsã arisescu nai ma multu, zboarã armãneshti? Ai vãrã zbor cari tsã ariseashti ma multu? Suntu doauã. Vreari shi mintimen. Bun. Tsi mãcari armãneashti, nu avem noi multi, ma avem ndauã. Cari tsã ariseashti ma multu? Tsi mãcash cãndu earai njic shi tsã arisea? Pitã di cash adratã di maia shi mãrcatlu adrat di maia. Bun. Shi tu soni, tsi cãntic tsã ariseashti nai multu? Cãntic armãnescu. Tsi cãntic armãnescu tsã ariseashti nai multu? Multi suntu. Multi. Ama nj-arisescu multi aesti cu pirmit. Dzãc ashi, va dzãc vãrã trei, patru, cã nu pot s-dzãc mash un. E, nitsi cã nu nj-ariseashti multu. Nj-ariseashti multu Hlamburã. Hlamburã, Hlamburachi, atsel, nu? Hlamburã, hlamburã, hlamburachi, armã ti alumtari. Moscopole, tsi vini la elj hãbari. Ascultats, vã gionj armãnj, un cãntic. Mindueam cã dzãts atsel. Ashi. Shi Tsi cãntã flori, 12 di gionj. Achicãsii. Nj-ariseashti multu. Cãndu cãntã flori cãnticlu atsel, nji s-adarã chealea, mi si mutã perlu di pi cheali. Da, bitisim, agiumsim tu bitisitã, tricum niheam pisti, va nã ncaci niheam parea di dinãpoi tehnicu, cã tricum niheam pisti sãhati. Shi voi s-vã dzãc cã minduescu shi trag nãdia cã vã mutrit shi trag nãdia s-mutreascã shi ma multsã la tsi zburãm tora, cã u adrãm ti tuts armãnjlji, s-zburãm shi s-avdzãm pirmiti di bana a armãnjlor pi armãneashti. Cã pãn tu soni lipseashti s-nã avdzãm shi noi. Shi s-nã videm shi stãmãna cari va s-yinã. Cã sigura va s-avem un altu invitat, oaspi bun, cum avum shi tora. Ashi cã bunã seara shi s-nã avdzãm cu ghini. Vã hãristusim cã vã mutrit la noi.